Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah inahmaduhu wa nastawfiruhu wa na'ubillahi min sururi anfusina wa min syai'ati a'malina Man yahdillahu fala mudilla wa man yudlilhu fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amma ba'du. Kita selalu bersyukur kepada Allah yang telah melimpahkan rahmat dan karunia-Nya. hari ini kita masih dapat hadir di masjid ini Untuk menunaikan salat zuhur berjamaah Selawat bayaring salam untuk Nabi Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bapak Ibu jamaah zuhur Majid Taqwa Muhammadiyah Sumatera Barat. Yang dirahmati Allah Hari ini Dalam Kamis 5 Juli Dan hari ini juga Kita umat Islam Yang tidak menaikkan Ibadah haji Disunahkan untuk puasa Arafah. Karena jamaah haji hadir dan berkumpul di padang Arafah dari seluruh penjuru dunia. Karena hadir di padang Arafah adalah puncak ibadah haji. lada yang sakit masih bisa untuk pergi hadir di padang Harapan. dia wajib kalau tidak dia harus mengulang ibadah haji tahun depan dan insyaallah besok hari jumat kita adalah melaksanakan salat idul adha Hari raya Haji dan juga orang bilang hari raya kurban. Bapak Ibu jemaah zuhur yang dirahmati Allah, ada empat hal yang terkandung pada ibadah Haji. Yang pertama. Ibadah haji dapat menghapuskan dosa. Sabda Rasulullah, Qala ama alimta an al Islam yahdimu makablahu, wa an al hijrata tahdimu makablah, wa an al hajah yahdimu makablahu." Ma telah berkata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tahukah kamu bahawa Islam menghapuskan dosa sebelumnya? Hijrah juga menghapuskan dosa sebelumnya Dan haji pun menghapuskan dosa sebelumnya Jadi orang yang pergi menunaikan ibadah haji itu Maka dosa-dosanya dihapuskan oleh Allah Apalagi Sekembali dari melaksanakan ibadah haji Dia dapat predikat haji mabrur Mabrurah Haji yang diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Penas kembali dari melaksanakan ibadah haji Ketaatannya kepada Allah Semakin bertambah Silaturahimnya, pergaulannya dengan orang lain semakin baik Dan sebaliknya ada juga orang yang kembali dari melaksanakan ibadah haji itu predikat haji yang mardut haji yang ditolak tidak diterima oleh Allah karena kembali dari menaikkan ibadah haji itu bukan bertambah taat kepada Allah malah dia semakin jahat makin malas beribadah Pergaulannya silaturahimnya dengan teman, dengan orang lain, semakin tidak baik. Akhlaknya tidak bagus. Mudah-mudahan saudara-saudara kita yang pergi melaksanakan haji tersebut masuklah mereka menjadi haji yang mabrur dan diampuni semua dosa-dosa. Makanya setiap umat Islam dia berusaha dalam berniat berusaha bagaimana bisa menunaikan rukun Islam yang kelima yaitu ibadah haji tersebut. Itu yang pertama. Yang kedua, ibadah haji dapat membuka pintu rezeki Walaupun setiap tahun biaya haji itu naik terus, semakin mahal, semakin banyak. Tapi orang berduyun-duyun juga untuk pergi melaksanakan ibadah haji. Karena biaya yang dikeluarkan untuk melaksanakan ibadah haji itu kata Rasulullah sama dengan sedekah yang ikhlas. Pada jalan Allah. Maka berapapun mahalnya biaya haji itu Kena sama dengan bersedekah di jalan Allah Tidak ada orang yang sekembali Dari melaksanakan ibadah haji itu Menjadi orang yang miskin Bahkan sebaliknya Rezekinya semakin dibukakan oleh Allah Makin diberi oleh Allah kemudahan-kemudahan untuk mengganti rezeki atau biaya yang dikeluarkan dalam melaksanakan ibadah haji. Apalagi firman Allah yang berbunyi dalam Quran As-Sabah. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhliquhu wa huwa apa saja yang kamu keluarkan Dari harta kamu Untuk kebaikan Allah akan menggantinya Karena Allah sebaik-baik kembali rezeki Oleh karena itu Bapak Ibu jangan khawatir Kalau ada kesempatan untuk menaikkan kepada berangkat Masalah biaya itu Allah nanti yang akan menggantinya tempat hari. Insyaallah ada kesempatan kita lanjutkan. Akhir wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.